Sha, ni nk'ivyo. Shangira abatabizi ngira barabona ngira ko biryoshe. Biraryoshe cyane, ahubwo na wewe uraza kuraba wumviritse kugira ngo uze ubabwire ikintu kigaragara wumvise. Ego, ndazi uraza kuryoherwa. Hey guys, nizere ko muguwe neza. Ubu ni wa mwanya wanyu w'ikiganiro Gira ico ukora wubahwe. Kuri micro ni Shanisa Kimana, nkaba ndabafitiye umutumire adasanzwe. Ubu nawe si uwundi, nagira ndabasabe abidondora. Karibu cyane muri Ndupfacom TV. Murakoze cyane. Ku batazi akazina kanyu, muba mwitwa bande? Akazina kanje nitwa Ninahazwe Desire. Ego. Mwakoze kutwitaba. Nanjye ndabishimye cyane. Okay. Ku batazi Ninahazo Desire, yoba ari inde? Ninahazwe Desire ni umurundi nyene. Ni umurundi nk'abandi. Okay. Ego. Ni umusore canke arubatse? Ni umusore. Okay. Ego. Mu buzima busanzwe musanzwe mukora iki? Mu buzima busanzwe dusanzwe dufise ihinguriro. Mu byo dusanzwe dukora harimwo gukora, guhingura amachips akozwe mu vyimburwa vyo ngaho iwacu, na cane cane nk'ibiraya, ibitoki. Ego. Amachips, mwoba mufise exemple mwotwereka canke ku batayizi, ku batabizi ivyo bintu? Birahari. Okay. Ego. Ndibaza abakunzi ba Ndufa murazibona nizi, nivyo dusanzwe dukora. Muri iki gihe turiko dukorera kuri izi iye z'ibiraya n'iz'ibitoki, ariko mu minsi turafise n'ibindi tuzokora. Ego, byinshi cyane biri imbere, muzogenda mubibona. Ego. Murakoze cane. None ni igiki cabatumye mwiyumvira gukora uyu mwuga wanyu? Icyatumye twiyumvira gukora uyu mwuga wacu ni ku ntumbero y'uko icya mbere kwanza no kwiteza imbere. Ego. Icya kabiri ni cyo guhingura ibirimwa bya hano iwacu kugira ngo bishobore kugira agaciro no kuramba, na cyane cyane bishobore no gushika mu bindi bihugu kitari iki cy'iwacu, bishobore gusohoka ufete. Yoba ari kampani? Neza cyane. Yoba yitwa gute? Kampuni yacu yitwa SVCO. Ku batayizi ushobora kubibasobanurira? Ego. Ku bantu batayizi bariko baradukurikirana, SVCO ni mu majambo yose ni Soul Vision Company. Mu gifaransa twovuga ko ari la Société de Vision de l'Âme. Ego. Mu kirundi novuga ko ari uruganda rw'iyerekwa ry'umutima ry'umushaha. Ni nk'ivyo. Shangira abatabizi ngira barabona ngira ko biryoshe. Biraryoshe cyane, ahubwo na wewe uraza kuraba wumviritse kugira ngo uze ubabwire ikintu kigaragara wumvise. Ego, ndazi uraza kuryoherwa. Mukaba mutuye hehe none kampani yanyu? Aho dukorera ni muri zone Rubirizi, neza na neza nko ku metero 500 uva ku kabare aho bita ku Mutana. Ku batahazi ni kw'ibarabara rya 15 rya Kamenge. Donc ni ibarabara rigabura Kamenge na Rubirizi, novuga basi na Mutimbuzi. Mbe ni yahe ndoto mwifuza gushikako? Indoto twifuza gushikako, Mufatiye ku mwuga wanyu. dufatiye kuri uyu mwuga wacu, Yego. turifuza cyane yuko twoshika ku rwego dushobora guhingura ibintu byinshi cyane ariko birimo ngaha mu Burundi, na cyane cyane kugira ngo bigere kure hashoboka, maze nabo mu bindi bihugu bashobore kubona yuko Uburundi ari bwiza kandi ibyo mu Burundi ari byiza, ivyimburwa vyacu ari vyiza. Na cane cane babuhurumbire. Ego. None uyu mwuga wanyu usanzwe uwukora uri umwe canke hari abandi mufatikanije? Oya, uwo mwuga wanje ntabwo ndawukora ndi umwe, kuko ndafise abo turi kumwe, twiyunze kugira ngo dushobore gukora iki gikorwa. Ni association? Ni société. Ni société. Ego. None mufatiye ko mwatubwiye ko iri ngaho i Bujumbura, Ego. mwaba mwifuza kuzoshika mu zindi ntara kugira ngo mushobore guteza imbere iyi société yanyu? Neza cyane. Ahubwo si bo, muri vision yacu ntitwifuza gushika mu ntara gusa, ahubwo twifuza gushikana umugambi wacu, twifuza gushikana ibikorwa byacu no mu bindi bihugu. Yego. Courage. Murakoze. Ndabona ko ari byiza. Nizere ko bazoba n'abatari bahazi bose bazohashika. Yego. Ego. Natwe nibyo twifuza yuko bohashika. Kandi na cyane cyane ko n'uwoba agize adashoboye kumenya irya adresse namuhaye, nyuma y'ikiganiro ndibaza turaza gutanga akanimero kugira ngo bashobore kuduhamagara nk'aboshaka produit zacu, abakeneye kurangura boduhamagara badashoboye kuhashika. Yego, kandi ikindi naco twababwira ni uko ukeneye kurangura ntabwo yirirwa aronona igitoro ciwe aza kuturondera. Oya, araduhamagara tukamushikanira ahariho Urumva ko ari hose. sawa, bakunzi. Ahariho hose akeneye ko bishika, haba ngaha aye mu gisagara ca Bujumbura, même no muri intérieur, mu ntara za ruguru, nta mahera tumwaka ya déplacement. Turabimushikiriza ku Ni buntu. byiza vraiment. Nivyo. Ego. Ndangize ndagushimira. N'akahe kajambo ka nyuma wobwira urundi rwaruka rutariteza imbere, rutarabona ko umwuga ari kazoza? Mu bisanzwe, nk'icyo novuga, nohanura urundi rwaruka kugira ngo rwiyumvire kwihangira imirimo. Kuko par exemple nk'ubu hariho urwaruka rwinshi usanga rwize amashure, rwahejeje ama secondaire, amakaminuza, ugasanga ruguma rurindiriye yuko leta izobarosa akazi. Ahubwo icyo nobahanura kugira inguvu zo gukireya akazi, kugira inguvu zo kwihangira imirimo, na cyane cyane aho kwiyumvira ko leta yodufasha mu kuduha akazi, twiyumvire icyo twofasha leta mu guha akazi urundi rwaruka. Nico, murakoze. Okay, urakoze cyane. Yego. Nizere ko n'ikindi gihe nitwabatuma ko muzotwitaba. Cyane gose, nzobitaba n'umutima mwiza cyane. Yego, kandi nzonazinduka burya. Abakunzi ba Dufacom TV, nizere ko mwanyuzwe n'umwuga w'uyu musore wacu. Nizere kandi ko muzoza mukashika aho akorera mukamushorera. Bakunzi ba Dufacom TV, nizere ko mwadukurikiranye muri benshi. Naho ubutaha mu kiganiro nk'iki nyene natumiye umutumire wundi. Mwibagire kugira s'abonner, j'aime na partage. Murakoze.